Kungi naku akari ba Kirua Buuri ni bonanitie gikeno na kugwirua kwao kuumania na utethio buria baamukirite kuuma kiri DCI George Kinoti. Akari baba ni bamucokerete kinya nkatho niuntu bwa gwikirwa kwa rami iria baugite ni bagunite anene, amwe na nyomba iria baakiri ndene ya cukuru imwe ntere iu, niuntu buria butumite babaingi bao bakauga nandi ni bakwona utethio bwa umwe wao uria uri thirikarine. Moira Kirigia na ripoti iji. Nyuma ya atongeria Kathumba kuriunga ntuura ya Kironya wandine ya Kirua nari na kurugura hoo ya kinandi iria yaki ni DCI Kinoti gukurukira Rais Uhuru Kenyatta, akari ba ntuura iu nandi ni baciumiritie na wiru bubunene na gukatha mirandi Kathumba iria DCI Kinoti aretete ntuura iu yambiritie na hoo iu ya cukuru o amwe na rami Kathumba gwikirwa na aria njira itakurukirikaga. Kuuga ibwega ki munene wetu DCI, tontu bwa gututhithiria njira iria atuthithiritie twitira ngoi maiga na gukurwa nkunyu. Turathithirua njira twekirwa rami, na itucokia ngatho inyingi mono turi aturi ba ntura iji. Ntura iji yari ntura i buru buru, itiomba kinya gwitika, ntura ikari yeketu itei, tukira batwi turi mwitune. Indi kurukira family ya Kinoti, batwi itumbite kwona rami iji, itumbite kwona hoo ndene ya cukuru iji na ntura iji, na ntura iji ni yukirite mono nontu bwa Kinoti. Atukuria Kinoti, tumucokeria mbere nkatho mono. Tumucokeria nkatho nontu atega inya ntura itari stima, stima inya ciumbite gwikirwa. Thirikari ya Uhuru Kenyatta ni itutethetie mono, mono, mono gukurukira thirikari ya Kenyatta. Noyo tumbite kwona inya into bibi bionthe tukwona rami ja iji. Ontu kethira president batiragwatanira na kibwana DCI, guti kintu turiumba kwona. Kiria Kinoti nkatho mono ngugi iria twitirite be na Uhuru rais wetu, nontu bwa ngugi iria baitite, baitite ngugi nene mono ndene ya cukuru ii yetu, kinya gutwakira nyomba iu na gutwikira kinya into biu bionthe biiku. Ndi muturi aja, iiga riria rikuria aja, ritingiona wokura. Tukugwirua i Kinoti na mwekuru awe, nontu kethira batejire nture, tutijethwa turithwa tumite thinene iji. Itwonete mantu jamanene mono gukurukira Kinoti na mwekuru owe, kinya utethio buria twonete kiri ekuru na nthaka. Mwana wetu kana umwe wetu, DCI Kinoti, na aratumire twomba kuthithirua rami iria tutirigite kwithirwa no twithirwe twina kuthithirua igita riraja mono. Thaa iji kuuma Kirua gwitia mwanka Kironya urita na ndaika 3. Nkuruki akari baba bagicokia nkatho ni mambura jaria DCI Kinoti atumire atongeria ba nkathi cia iguru kuriunga cukuru ya Kironya, ni barombete Weru TV na gitio gikinene kubekira imwe cia ndwimbo iria ciainirwe kienine ni aciari na aritwa bao, nikenda nja ya DCI Kinoti o amwe na Rais Uhuru Kenyatta bakamukira nkatho na nsone ciao. Mwiri bwa kinya nontu bwa kwijigwa kao ii atwakire aja, na athithia kiatho gikinene mono, areta anene tutonana kairi, itukuuga ibwega inya nontu bwa mantu jau. Na cukuru ici cionthe, amwe na aciari inya bao ibainire mono na twagwirua mono. Na twena inya kamembe kangi ka Weru. Na TV ya Weru ikirwa ndwimbo iu tutwikirwa inya tuciona uria gwakari, na inya munene wengwa anenkerwa, DCI anenkerwa ona uria gwakari. Bungi aturetera ageni baria tutona kairi, aturetera Professor Magoa wa munene wa ithomo, aturetera Kobia, uria utakinya gwetu kairi. Na ndwimbo iria twainire aja Kironya Primary School, twainira munene Magoa na timu iria yari nayo yonthe, twenda mono cionekana ndene ya Weru TV, kenda inya DCI ona yani itwari na nkatho inyingi mono, ndwimbo ciareo cia kwina baria bejire nontu bwawe. Weru TV nayo nithikirite akari bau ba ntura ya Kironya wandini ya Kirua nari na kuthithia wendi bwao. Oya, President, visitors, guardians and teachers. Naitwa Chat Girl kutoka Meru, napenda God and Jalali Halali. Alikubless, akapa wananchi choices, wakakuvote ukawa president. Uka accept whatever was announced by the Chief Justice. Ukasema utarin the Republic of Kenya vizuri. Even in the book of Proverbs chapter 12 verse 180 says, "Whoever loves instructions loves knowledge, but he who hates correction is stupid." For you, you just accepted the instructions na tumeona maendeleo. We have stayed peacefully with one another from the day that you entered to the State House. Even if you are going to retire, may God bless you, may God keep you, and may God give you strength to whatever you would like to do. Our Father, tuache kwenye mikono mizuri. Let the Lord lead you so that Kenya can prosper in peace. Thank you very Wale wetu Rais, Rabuka kujalia tere afya. Pitia mwanetu, shule yetu badilika, sura mpya yavutia, wapita njia hakika. Maendeleo teknolojia almaarufu maabara. Wanafunzi itabofya kuchorea kwa kompyuta. Kongole wetu rais, rabuka kujalia chelea. Kiripotera Weru Wikendi kuuma Kironya wandini ya Kirua nari gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.